Былатыан Ойуунускай көҥүл ырыата. Дирбиэн дарбаан күннэргэ, дирбиэн дарбыйан тураммыт, көнөр көҥүлү көрдүөхпүт, көмүс солону көмүөхпүт, тибиилээх тиһиктээх күннэргэ, тибийэн табыйан тураммыт, баай дьон батталын барыахпыт, барбах дьоннор барҕарыахпыт, саталаах саргылаах күннэргэ, сатайан саҥаран тураммыт, саха дьону салайыахпыт, сааппат саспат саргылыахпыт, хаарыан харамай күннэргэ хаһыытаан-ыһыытаан тураммыт, түрбүн бөҕөнү түһэриэхпит, түрмэ бөҕөнү түҥнэриэхпит. Килбик кичэмэҕэй күннэргэ кичэйэн-хачайан тураммыт, ордук соргуну булуохпут, олох дьолун оҥоруохпут. Көҥүл дохсун күннэргэ көрүлээн-нарылаан тураммыт, өйү-күүһү үрдэтиэхпит, өлгөм дьолу төрөтүөхпүт. Дорҕоон долгун күннэргэ долгуйан оргуйан тураммыт, кыра норуот кыайыахпыт, кырыыс баһын быһыахпыт. Кыыһар сардаҥа уотугар, кыһыл үйэбит дьолугар уһун тускул тутуохпут, уруй айхал!